Shiga hkam madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning November shata praw 5, lamu kap shata Guptung ta, ningja gan rum 16 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. KIA masat 3 dap ba, Manmaw ginra kaw, Myen Hpyen Gumshem dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat gala majan matut manoi byin nga ding yang re. Ya aten gasat gala majan laja nga ai shara ni gaw, Manmaw Dakasu Jawng, Namhpa, Tamai Lung maga de gumshem Myen Hpyen dap ni laknak kaba hte gap gasat nna, lagaw lam hku mung htu shatut nga ai majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat gala majan byin nga ding yang re lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap gaw, Hkalaya 47 hte Deng 3 grup yin, Manmaw hte n mawk sa ai lam lapran hkan mung, shani shagu ngu na hpyen shamu shamawt ai lam galaw nga ai majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte gasat gala majan byin nga ai re hpe chye lu ai. Manmaw mare kata Myen Hpyen Gumshem dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat gala majan byin nga ai gaw, shata 11 du nga sai rai nna, ya aten du hkra lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ding yang re hte gasat gala majan laja nga ding yang re hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Janai li du lam ntsa, Myen Hpyen Gumshem dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni a shagit shagu kaw, kunrai htaw mawdaw hte hkrun lam hkawm masha htaw ai mawdaw la ni kaw na, gumhpraw ladu lai hta sha nga ai lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni a shagit shagu kaw nan hkap jahkring nna, ahkun hta sha nga ai majaw, Matina kaw nna Janai de kunrai htaw shalai la lu na matu, Myen gumhpraw lap sen 20 hte 30 daram ma yang she, du ai re nga nna mung matut tsun ai kawn chye lu ai re. Ya na zawn, Myen Hpyen Gumshem dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni kawn shagit manu hpe shanhte myit ra ai hku hta sha nga ai majaw, Janai li du lam hkrun lam hkawm masha htaw mawdaw gau sha nga ai ni hte kunrai htaw ai ni grai yak wa ai sha n-ga, Janai ginra de jaksau hte kunrai tingnyang htaw shalai la lu na matu, grai n loi ai masa du nga sai lam matut sagawn chye lu ai re. Sam mung dingdung daw na hkauna pa ni hta marang htu sawng nna, hkauna pa hka lim mat ai hte mambum ni hten za ma ai majaw, hkauna galaw sha nga ai ginra masha ni yak hkak hkrum nga ma ai lam na chye lu ai. Madung hkauna hka lim ai shara ni gaw, Namhpak ka, Mungyu pa mayan kaw grau sawng ai rai nna, mambum hka lim mat ai hte mamdan lam da ai mam ni, hkauling ni, hka kaw yawng lawm mat ai ni mung byin hkrum nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Ndai laman marang matut manoi htu sawng nga ai majaw, ya na zawn hkauna hkan hka kaba lim wa nna, hkauna mam ni n lu zing la shi ai laman, hka hpyen lu du shang wa ai majaw, dai ning gaw hkauna makan galaw sha nga ai ginra nga mung sha ni gaw, grai myit ru myit tsang hkrum nga ma ai lam shi sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai re. Sagai ginra ni de Myen Hpyen Gumshem dap kawn, lai wa sai shata kawn, hpyen kasu hkawm ai lam laja lana galaw nga ai rai nna, hpyen n-gun htu jat ai lam ni mung ding yang galaw nga ai majaw, ginra kata na mung shawa ni shim lam n nga hkrit tsang nga ra ai lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap kawn, ginra kata hpyen n-gun tsa lam hku ding yang htu jat nga ai majaw, mung sha ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hte, gasat gala majan ni mung matut nna laja wa na hpe hkrit tsang nga ai re. Myen Hpyen Gumshem dap kawn, ginra kata hpyen rim lahkawn ai lam hte, mawdaw lam maw kaba ni hta shagit jat nna, sawk jep, san jep, gumhpraw hpyi shakyang ai lam, hpyen shamu shamawt ai lam mung ladu lai galaw nga ai majaw, ginra mung sha ni hkrit tsang nga ra ai lam mung sha langai shana wa ai re. Myen Hpyen Gumshem dap kawn ya ten mung sha ni shanu nga ai ginra ni hkan hpyen rim lahkawn ai lam, nbungli, darung, laknak kaji kaba, gap shadam bang ai lam ni ding yang galaw nga ai majaw, gasat gala byin ai shara ni hkan na mung sha nkau, tinang shim lum dum ai shara de hpyen koi yen hkawm nga ra ai hte, nkau gaw nam maling ni de hprawng koi yen hkawm nga ra ai lam matut sagawn chye lu ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.